Tsholotsho lingayithatha kancane kodwa kayikho ncane. Tsholotsho lingayikhangelela phansi kodwa kayikho phansi. Izwane lingayidelela kodwa sohlala siziqhenya ngayo. Lingabakhangelela phansi abantu beTsholotsho kodwa lokho akubabeki phansi. Lingaseyisa lisidelele kodwa ngeke lisitshintshe ukuba ngabasezwane. Mhlawumbe lina lidelela iTsholotsho kalikaze lifike kuyo, ngabe liyayazi, ngabe linike inhlonipho eyifaneleyo. Ngiyagcikeka lokudabuka okukhulu lapho ngibona lisenza amahlaya ngendawo yakithi eTsholotsho, ngimane nginike inikhanda ngitsho ngaphakathi into abayazi iTsholotsho laba, kabayazi izwane laba. Mhlawumbe lina lidelela iTsholotsho kalizake lifike kuyo, ngabe liyayazi, ngabe linike inhlonipho efaneleyo. Ngiyagcikeka lokudabuka okukhulu lapho ngibona lisenza amahlaya ngendawo yakithi eTsholotsho, ngimane nginike inikhanda ngitsho ngaphakathi abayazi izwane laba, kabayazi iTsholotsho laba. Iqiniso yikuthi iTsholotsho akusiyindawo yokudlwangudlwangu lobugebenga. Izwane yindawo yokuthula, inenge libuya ngaphandle lizofuna idlelo elihlaza, yilo libulala igama lethu. Engakutsho ukuthi banenge abaganga becatshe ngegama leTsholotsho. Ngicela uma libabamba next time likhangele sise ukuba lezo zithupha zabo zingabe zigodla 73 yini. Usobala abayithatha kancane iTsholotsho ngabangayaziyo, ngabayizwa ngendaba samthatho yabo isemkhulu, izwane lentuthuko enkulu. Alikho iguso elihlotshiswe ngenotho njengeTsholotsho. Abantu beTsholotsho sebayithatha igoli babuye la emakhaya. Igoli bayigola ngabomalayitha, bayilayitha ngabomalayitha babuye la ekhaya. Namuhla yibukhazikhazi izwane yecebezela. Asethuki lobi Johannesburg ngaphela, already sile Johannesburg yethu. Ngesifiso sethu ngabe siyayiqamula iTsholotsho kube yilizwe lizimele lodwa. Lapho ke sizafaka khona umngcele, sifake ibhoda, sifake lamapholisa. Ngathi ngiyabona abantu belupane sebegugula bechapha ugwayi bechaya idabu lapho bezodinga idlelo elihlaza eTsholotsho. Ngiyakhumbula izinsuku zibheda, indlala isidla ubhedu ngo-2008. iTsholotsho yeyodwa indawo eyasala isebenzisa irandi. Ngikhuluma nje namuhla, ibhondi liyisibhono sentwala eTsholotsho. Last time ngacina ukubona khona ibhondi eTsholotsho lalidlaliswa ngabantwana ematopeni. iTsholotsho lingayithatha kancane kodwa kayikho ncane. iTsholotsho lingayikhangelela phansi kodwa kayikho phansi. Izwane lingayidelela kodwa sohlala siziqhenya ngayo. Lingabona umuntu lesithupha esilo 73, ngicela limhloniphe sibili, kutsho ukuthi uvele eTsholotsho. Kutsho mina ngisiqholo sezwane ngumntaka amasolo wasolo abaningi ababemsolo ngifezile omnyama bamtshaya ekhanda bengazi ukuthi ingozi simsileni. Ngugabadelo ihlansi uMasilankathi inkatha ngangena endlini engena kubo inkaba sabantwana. Ngithi ngichapha umfula ugwayi intapayile emagcekeni ezwane esiqinqisa emathetshane eTshawula village konkunzi isigodi. Singela shwane Johannesburg, Tsholotsho, Johannesburg, Tsholotsho. iTsholotsho lingayithatha kancane kodwa kayikho ncane. iTsholotsho lingayikhangelela phansi kodwa kayikho phansi. Izwane